Ho sawv daws npaj tes taw na, rov qab los ntsib nej na yom. Thiab ib tshaj plaws na. Es tij laug rov qab zoo siab los tau ntsib nej txhua leej txhua tus ne yom. Ua ntej tij laug yuav hu nkauj no mas nej puas laib tij laug txoj nkauj hais tias kev hlub tag lawm tiag, puas muaj leej twg hnov? Qw nrov nrov saib. Hais li cas no? Dag, nej dag xwb puas yog? Sab twg hnov lawm txawj tias tag lawm tiag tiag wb txoj kev hlub? Tsa tes ho. Hais lub suab ntej yom, tag lawm tiag tiag. Puas tuaj hnov? Ntsoog hu ua ke na. Ok, ok, ok. Ok, peb sib tso mloog txoj nkauj hais tias tag lawm tiag tiag wb txoj kev sib hlub yom. Ok, txoj no tag kuv mam li hu txoj ceev ceev rau peb sawv daws ua si ua ke los zeem na yom. Thov cov niam cov txiv tsa npoj tes zoo zoo siab rau ib sim hawm. Sawv daws nrog hu ke na yom. Tag lawm tiag tiag wb txoj me kev hlub. Cas wb kev hlub ua tsis koj thiab kuv wb tau los sib hlub ua nkauj ua nraug xwb tiag. Cas wb kev hlub niaj tsis zoo li lub hlub. Thov txim tsis nco qab lawm na. Wb txoj kev hlub tsuas zoo yam li koj hnav los ntuj los hla, ib vuag xwb yuav tshaj mus. Cas wb kev hlub niaj tsis zoo li lub hlub. Hnub no plab mus tag kis rov tshwm dua. Wb txoj kev hlub tsuas yog ib vuag, ntshe yuav tsis muaj dua rau koj thiab kuv. Rov los sib hlub zoo zoo yam li hnub no. Paub tias hlub rau nkauj Hmoob Nyab Laj, txoj kev nkauj nraug ces peb tsis txhob pib, thiab tsis ua chaw mob rau ib sim dua siab. Xyov yuav tsawg tiam ib sim thiaj tau tuaj Diam Npiam. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Thov txim ntau, ua tsaug nej. Zoo siab, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug. Tsam wb kev hwm niam txiv zoo li lub hnub, hnub no plaub hnub tag kis rov tshwm dua. Ib txoj kev hlub tsuas yog ib vuag, ntshe yuav tsis muaj dua rau koj thiab kuv. Rov los sib hlub zoo zoo li yav thaum ub. Paub tias hlub txaus es wb niam yuav tsis tau. Txoj kev nraum nraug cia wb tsis txhob pib, thiab tsis ua tshawj chim tuaj rawv rau nruab siab. Xyov yuav tsawg xyoo ib sim mam rov tuaj ntsib nej.